Riz, gue mau nanya sama lo, Riz. Nanya apaan, Bang? Menurut lu gue ganteng gak sih? Nanya tuh nama cewek lu. Lah, kan? Oh iya, gue lupa. Lu kan belum punya cewek. Berarti lu masih jelek. Setan lu tidak. Ngapain lu ngambil-ngambil aja? Ya, cuma lihat doang lu. Tuh, buka bareng-bareng. Oh, iya. Nasi kan enak lu. Enak lah, belum beli. Bagi dong. Udah pagi belum kena nasi. Siapa lu belum kena nasi dari pagi, belum lu. Bener. Aduh. Udah, lu buka dah tuh baju lu. Buka baju. Buka dulu. Buat apaan? Coba aja dulu. Tuh, kan kena nasi kan perut lu tuh. Tuh, nasi kan. Tuh. Kena nasi kan perut lu. Jadi kipa lu. Lu PA. Tadi lu sendiri yang bilang pengen dikenain nasi. Otak lu nggak ada. Dan dikenain lu marah-marah. Wah. Ngomong gua mau orang gila. Sampai telur lu. Aku lewat depan rumahmu. Nyanyi aja lu, suara lu palsai juga. Bete, Bang. Gue punya tebak-tebakan deh buat lo. Apaan? Coba dah. Kemarin gue punya teman, Terus? dia jatuh, kakinya luka. Kalau luka keluar, Pasti keluar darah, Bang. salah lu. Terus keluar apaan dong? Keluarganya repot. Buset. Lo ngapa jadi keluarganya yang repot? Lah repot lah. Repot dandanin. Rame banget berdua doang lu kayak orang demo. Nambah lo lebih rame. Lagi ngapain sih lo pada? Dia kagak jelas. Ngapain? Masa kalau jatuh keluarganya yang repot bukan keluar darah? Emang keluarganya yang repot. Masa tetangganya yang repot? Terus yang salah. Tuh. Lo ngapa jadi keluarganya yang repot? Lah repot lah. Repot dandanin. Rame banget berdua doang lu kayak orang demo. Nambah lo lebih rame. Lagi ngapain sih lo pada? Dia kagak jelas. Ngapain? Masa kalau jatuh keluarganya yang repot bukan keluar darah? Emang keluarganya yang repot. Masa tetangganya yang repot? Nah, sekarang gua kasih tebak-tebakan buat lo berdua nih. Kota-kota apa yang romantis? Ya, Kota ya? apa yang romantis? Ini pikiran jaga lo, buat mikir. Kota Yogyakarta. Salah. Lo kota apaan? Mana gue tahu kota? Jadi lo dua-duanya nggak ada yang tahu nih. Kagak. Jawabannya kota Cikarang. Kenapa kota Cikarang tuh? Kan ada lagunya. Apa? Cikarang atau 50. Aduh. Ayo setan. Tolong. Bang, kalau gue pusing banget nih. Pusing apa lu? PR gue lagi banyak, Bang. PR apaan? Bahasa Inggris. Lu PR bahasa Inggris aja pusing. Sini gue ajarin. Emangnya lu bisa, Bang? Bisa lah. Cuma gue kecilnya di Inggris. Ah, masa? Coba gue tes. Coba. Kalau bahasa Inggrisnya biru apaan? Lu, kalau buku. Buk. Nah, kalau buku biru kecebur. Buku, buk. Ah, setan. Sini dulu, Bang. Jangan kabur dulu sini. Kalau gitu gue juga bisa. Emang lu bisa? Bisa. Coba gue tes. Baik, coba dah. Bahasa Inggrisnya pintu. Door. Kalau bahasa Inggrisnya buka pintu. Open the door. Nah, kalau nggak dibukain pintu. Gedor, gedor. Gue ntar malam lu nggak jalan? Kagak. Naik motor gue. Gue juga tahu setan. Lu pakai nanya. Duaan aja lu. Kayak pagar ayu soang. Datang-datang rusuh banget lu. Lu lagi pada ngapain? Tahu lu tahu gue. Ngadem gue di mari. Nongkrong doang. Kopi nih kagak, ngapain? Makanya beli dong nyet. Lu kan kerja. Bertahun-tahun kerja nggak pernah ngerasain gajian lo gue. Rokok sebatang aja kagak. Tahu lo. Bangke gak tuh? Emang tukang berak lu pade. Ntar gua telepon botak dulu dah. Kali dia lagi di jalan kan. A few moments later. Kopi nih. Oh, siapa sih orang? Ya ampun botak, botak. Lo kata pale gue bocor beliin kopi bubuk. Bisa tuh botak. Emang kelewat dongo. Nih, lu seduh. Iya. One eternity later. Ya, bener dah. Nih, kopinya nih. Nah, begitu dong. Awas sampai. Baru botak. Iya. Rahim. Parah banget. Kenapa kayak di dukun, men? Lu kopi nggak diaduk. Emang apa ya kopinya? Parah banget belum diaduk. Belum diaduk lah gimana? Buru-buru. Coba sini deh, gue yang aduk deh. Cuma ngaduk doang. Ya lah yang bukan-bukan aja orang. Tuh deh. Goy, goy. Kopi tinggal atu-atunya, diaduk pakai tangan lagi. Allah. Allah. Aduh. Yang ade-ade aja. Allah. Ah, busuk amat tim. Ini mulu gue tiap dapat tim nih. Ah, udahlah. AFK aja lah. Apa sih lo? Udah denger aja lo. No, temen gue busuk-busuk, males gue. Lagi lo main ML aja. Kagak ada faedahnya. Gak ada faedahnya. Daripada lo, mana apa kagak ada kerjaan. Gitu-gitu aja. Lah ini kerjaan gue main handphone. Itu mah bukan kerjaan, kurang kerjaan. Rame kayak lo. Daripada kurang kerjaan, mendingan kerjaan lagi. Kerjaan apaan? Ikut aja. Nih. Udah lu ke gue. Ayo. A few moments later. Apaan tuh, eh? Lu itu. Mek, Eris, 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 mana, mana, mana? Lumayan nih buat jajan. Buset, dia kabur. Jangan-jangan sekarang duit ada kakinya. Nah, lo kali ini jatah gue nih. Mana, gue, mana, gue? Buset, kabur lagi. Sialan, perkara duit gocap doang gue dikerjain. Lo nggak tahu gue bekas mantan kiper. Nih, juara se-RT. Ntar gue tangkep lo. 1, 2, 3. Buset dah! Lu makan tuh. Emang enak lo, mata duitan sih lo. Nyungsruk lo. Siapa yang ketawain gue tuh? Bangke gak jadi lo yang ngerjain gue. Emang apa? Emang apa? Awas lo ya, gue sambit nih. Emang enak lo, enak. Jalan lo, gue kejar lo.